Ég sérhæfð í prjóni og vinn mest með það í minni hönnun. Hér kjóll útskriftalínu minni sem unnin úr gúmmi og íslenskri ull. En ég var að vinna með þau efni í útskriftaverkefninu sem var innblásið af andstæðum, eins og sést vel á þessari mynd. Mér finnst fatahönnuðikeppni vera mjög spennandi og frábært tækifæri fyrir unga hönnuði sem vilja vekja athygli á sinni hönnun. Þetta einn af fjölmörgum hlutum sem ég nota í hönnunarferlinu og einn af þeim mikilvægustu. Þetta skissubækurnar mínar og ég alltaf með þær á mér og krassa í þær og fylla þær af innblæstri. Þegar ég flutti heim frá London og var að byrja að vinna í nýrri línu, þá fann ég gamlan kassa með gömlu körfuboltamyndunum mínum og myndum af egypskum múmíum. Og mér fannst þetta svo skemmtileg viðfangsefni og skemmtileg ólík og mér langaði að blanda þeim saman. Og útkoman var þessi lína sem er haustvetralína 2013. Þetta taska úr útskriftalínu minni sem ég hannaði og vinkona mín skar hana út í við. Og ofan í henni eru nokkra prjónapröfur sem ég hef gert. Þetta fyrsta tískublaði sem ég eignaðist, þetta Vogue frá árinu 1999, en þá var ég 13 ára gömul. Þetta eru póstkort af London og París og það eru borgirnar sem ég bjó og lærði í og þykir óvæntanlega væntum, en það eru ótrúlega ólíkar.